الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tout d'abord, mes chers frères et sœurs, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou inplor so pardon boukou, ki li pardonn nou nou bann pese, nou bann tipti pese, osi bien ki nou bann gran pese, bann pese ki nou rapel, osi bien ki bann pese ki nou oubliye, e bann pese ki nou fer an kasiet, osi bien ki bann pese ki nou fer ouvertman. Ena kiksoz ki petet nou bizin et sir. Ninport ki tit pou apel nou, ninport ki tit dimoun pou met donn nou Imam, Haji, Maulana, Mufti, ninport ki tit. Selman enn kiksoz ki nou bizin et sir, nous sommes tous des pécheurs. Nou tou ena bann pese lor nou kont. Nou tou nou an bezwin de pardon d'Allah. Tan ki li pe donn nou lavi, tan ki ena lespwar pou gagn so pardon. Tan ki nou pa rant dan sakratul mawt, ena lespwar pardon. Inplor so pardon boukou, dan bann gran moman, dan bann gran zour, dan bann gran lokazion, ki nou gagn so pardon. Sel kiksoz ki pou fer nou benefisie dan dunya e dan axirat. E egalman, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Enn de bann rekomandasion, enn de bann rekomandasion ki le Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir nou pou fer le vandredi, enn de bann sunna ki fortman rekomande le vandredi, se lir Souratul Kahf. Lir Souratul Kahf. Se enn sunna fortman rekomande par le Profet, sallallahu alayhi wa sallam. E nou kapav dir, alhamdulillah, se enn sunna ki boukou parmi nou, nou met li an pratik. Wi, se vre. Sirtou kan nou al dan diferan masjid, nou remarke sak vandredi, avan ki imam mont lor minbar, ena bann frer ki pe lir Koran. Anfet, pe lir Souratul Kahf. Lor Koran, lor portab, et cetera. Si nou pankor vinn dan sa kategori dimoun la, be nou enn devwar vinn dan bann kategori dimoun ki lir Souratul Kahf le vandredi. Souratul Kahf, sa ki nou kapav dir lor sa soura la, mo ser frer e ser, se 18em soura dan Koran, soura 18 sa. Se enn soura ki, de par so konteni, de par so bann verse, de par so bann zistwar ki ena, se koumsi dir enn zistwar ki mwa avek ou rant ladan. Mwa avek ou nou rant ladan. Koumsi dir, kouma dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa soura la an 2021. Sitan li pe reflekte larealite de nou lavi. Sitan li pe reflekte nou, kouma enn mirwar, nou pe trouv noumem ladan. Se sa enn tipe nou khotba zordi, mo ser frer. Nou khotba pou baz lor Souratul Kahf in the modern times. Kouma mwa avek ou, nou trouv nou dan sa soura la. Koumsi dir Allah pe koz ar nou, fek desann sa 2021. Sitan li pe reflekte larealite de lavi, sa soura. Li pa pou nanye le Profet finn dir, lir sa tou le vandredi. Pa kapav enn azar. Li pa kapav enn parol leze. Non. Ena kiksoz ki mwa avek ou bizin dan sa soura. Nou khotba pou baz lor. Anfet, Souratul Kahf, kom introdiksion, brievman, ki nou kapav dir, se 18em soura dan Koran. Refer lakaz taler, 18, soura 18. Se enn soura ki kontenir 110 verse. 110 verse, e li finn desann prinsipalman a Makka. Li finn desann a Makka, sa soura. E se enn soura, an zeneral, nou kapav dir, ena kat zistwar la. Kat zistwar Allah koz avek nou dan sa soura la. E kouma mwa avek ou rant ladan? Kouma sa zistwar la reflekte nou la? Premie zistwar ki nou pou ena, se Ashabul Kahf mem, koumansman. Kot Allah pe rakont nou bann zenes. Pa zis zordi ki ena zenn alor. Pa zis zordi ki ena zenes. Bann zenes ki finn sove avek fitna dan zot lepok, avek dezobeisans dan zot lepok, Allah ranferm zot dan lakav, fer zot andormi pandan 309 bann ane, apre relev zot. Enn de bann mervey d'Allah, akoz ek bann zenes, Ashabul Kahf, nou ena dan Koran. Deziem zistwar ki nou ena, nou ena apartir verse 32 nou gagn de dimoun. De dimoun. Enn la, Allah finn donn li kelke rises, enn kalite zardin, kot li koumans tap lestoma avek so frer ki pena. Li fer gro nwar avek so frer ki pena. Mo ena pli boukou kaz ki twa. Mo ena pli boukou zanfan ki twa. Sa zardin ki mo ena la, zame pou fini. Par so rises, li pe koumans perdi iman. Li pe koumans perdi iman, li avegle par so rises. Komie parmi nou rant ladan? So kamarad rapel li, remersie Allah pou to faver. Remersie Allah, inn donn twa rises, li kap lestoma, non, pou mwa sa. Ki arive par laswit, Allah pa kontan. Allah montre nou, li detrir li. Li detrir selwi ki ti fer gran lwa pou so rises vizavi enn ki pena. Atansion, li lor nou. Atansion, li tourn lor nou. Bann ki fer gran lwa avek so rises. Allah pa kontan. Deziem zistwar. Trwaziem zistwar ki ena, se ant Mousa alayhis salam avek Khidr. Mousa alayhis salam avek Khidr, trwaziem zistwar apartir verse 60. E katriem zistwar ki ena, se Dhul Qarnayn, listwar de selwi ki gagn pouvwar. Dhul Qarnayn, kouma li ti metriz so pouvwar, kan Allah ti donn li sa. Kat zistwar. Bon, nou pou pas zordi, nou pou pas lor enn sel. Enn sel zistwar nou pou gete, akoz letan, se nou pou get la fameuse zistwar ant Mousa alayhis salam avek Khidr. Enn sel. Mousa alayhis salam avek Khidr. Kouma sa zistwar la deroule dan Koran? E pli inportan, kouma mwa avek ou rant ladan? Kouma mwa avek ou an 2021 nou ladan? Sa ki nou pou gete. Zistwar la, li koumans dan Souratul Kahf, apartir verse 60. Apartir verse 60, nou pou gete. Kom introdiksion lor zistwar la, nou get enn tipe, me kouma Mousa alayhis salam inn al zwenn Khidr? Kouma zot zwenn? Anfet, se ti enn dwa ki Mousa alayhis salam inn fer dan. Apre enn dwa ki li zwenn. Enn fwa, Mousa alayhis salam, li ti pe fer enn kozri, enn speech, enn khoutba, kouma nou pe fer la. Enn dimoun dan lasistans poz enn kestion. Li dir, "E Mousa, kisannla ki ena pli gran konesans? Kisannla ki ena pli boukou konesans?" Mousa reflesi. Li, antan ki enn profet d'Allah, antan ki Allah inn koz ar li direkteman, li tann lavwa la, li, antan ki enn dimoun ki gagn Tawrat, enn liv, antan ki li defi Faraon, li eliminn Faraon, li defi Faraon. Ler li kalkil tousala, li dir, "Me mwa ki ena pli boukou konesans." Lerla toutswit, Allah fer li kone, "Non, pa twa, pa twa. Se pa twa ki es le pli gran koneser. Ena kikenn ki pli kone ki twa." Lerla li dir Allah, "Me Allah, fer mwa aprann ar li." Enn Mousa alayhis salam. Li dir, "Allah, fer mwa aprann ar li, fer mwa zwenn li." Lerla li zwenn Khidr. Lerla li al zwenn sa personaz apel Khidr. Mintnan, Khidr, se ti ki Khidr? Khidr, si nou ouver Souratul Kahf, nou pa pou trouv enn Khidr. Pa ena Khidr dan Souratul Kahf. Anfet, Khidr, se so tit ki li gagn. Dan bann riwayat ki mansionn sa, so tit. Kot li gagn sa mo Khidr la, anfet, se derive de mo akhdar, ki vedir ver. Li ti enn personn ki, kot li ti pe traverse, partou ti pe vinn verdir par li. Kot li ti pe traverse. Ki kalite dimoun sa? E ki kalite konesans li bizin ena? Ki kalite konesans Allah inn ansegn li pou ki enn Mousa alayhis salam al aprann ar li? E dapre bann riwayat, ena dir li ti enn profet, ena dir li pa ti enn profet. Me nou, nou assume li ti enn profet. Pou ki Mousa alayhis salam al aprann avek li. Li ti enn profet d'Allah, li, Khidr alayhis salam. Zot zwenn ansam, Allah subhanahu wa ta'ala dir li koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala refer li dan Koran kom enn de mo bann serviter sa. Al aprann avek li. Ler zot zwenn, Mousa dir li, "Mo pou aprann avek twa, ansegn mwa kiksoz." Khidr dir li non. Khidr dir li non. To pa pou kapav aprann. Kite la. Dir li, to pa pou ena pasians pou aprann avek mwa. To pa pou gagn lapasians avek mwa. Premie leson nou tire lamem. Premie leson pou bann zenes sirtou, se lapasians bizin ena pou akerir lakonesans. Lapasians bizin ena pou gagn lakonesans. Konesans pa gagn koumsa la. Me nou bann zenes tann sa bien. Parski ena bann dialog ki zot pe avoye, fatige aprann, misie. Mo fatige al lekol, papa. Pe ale lekol la, pa pe fini, mo pe fatige ekrir dan lekol la, me fer mal. Konesans pa gagn koumsa mem sa, beta. Pa gagn koumsa mem. Kifer Khidr inn dir Mousa? Parski bizin ena lapasians dan akerir lakonesans. Komie tan Allah finn pran pou form Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Komie tan? Enn zour. Enn zour. Ti kapav fer desann Koran enn sel zour, non? Enn gro liv desann lor li. Komie tan inn pran pou form li, pou ansegn li? 23 banane. Enn zour sa. Enn zour. Twa zordi, to dir mwa, to al enn an lekol, to fatige. Twa asiz 2 zer tan dan lekol, dan leson, to fatige ekrir. Oh, to pe mazine, to pe mazine. Lapasians dan akerir lakonesans. Pa gagn pou sinp. Ler zot zwenn, Khidr persiste ar li, Mousa alayhi salam persiste avek li, non, mo anvi ansegn avek twa. Mo anvi aprann avek twa, ansegn mwa. Lerla Khidr dir li, ale, parti. Selman to pa poz mwa okenn kestion, tan ki mo pa donn twa explikasion. Met enn kondision. Pa poz mwa okenn kestion, mwa mo pou donn twa explikasion. Zot dakor? Zot dakor? Zot koumans zot larout ansam, zot koumans zot vwayaz ansam. Allah rakont nou dan Suratul Kahf, sa, dan Suratul Kahf, nou dan tousala. Premie etap, zot ariv, zot ti ena pou pran enn bato. Zot ti ena pou pran enn bato pou travers larivier, lamer, konmsa. Zot rant dan enn bato, zot gagn lif, zot gagn lif. Omilie vwayaz, bizarman, Khidr ki fer? Khidr ki fer la? Li koumans kas bato la. Li koumans kas bato la mem. Mousa alayhi salam dir, "لقد جئت شيئا إمرا." Mousa alayhi salam dir, "Pa fer sa. Pa fer sa, to kas bato la. Nou pa pou koule. Sa ne se fait pas, Khidr." Nou kondann Khidr la. Enn dimoun donn nou enn lif dan so taxi. Mo desir so kousin par deryer. Sa ne se fait pas, la. Mo pran enn zouti pou kas li, pou retourn. Non, sa pa fer. Khidr, so aksion kondanab. Parski bann la donn nou enn lif dan enn bato, to pa kas bato la. Sa ki Mousa alayhi salam inn dir li, sa ki li osi ti pou dir li. Pa kas sa, Khidr. Me anfet, ki'nn arive, se Allah ki'nn dir li fer sa. إن الله عليم خبير. Selwi ki konn tou, selwi ki ena konesans lor tou. Allah dir li, kas bato la. Wi. Wi. Kifer? Kifer dir li kas bato la, anfet? Kot leson ladan pou mwa ek ou? Allah fer kone dan Koran ki ti ena enn lerwa dan sa lepok la, ki ti pe konfiske tou bann bon bato. Me ler li trouv sa bann bato la abime, li pa pran li. Li pa pran li. Sa pou protez bato la ki Khidr inn kas sa. Ler lerwa trouv bato la kase, pa pou pran. Li ti pe konfiske tou bann bon bato. Lerla li pa pran bann lezot bato. Sa Allah rakont nou dan Koran, konsernan sa evennman bato la. Kouma mwa avek ou rant ladan zordi, aster 2021? Kouma nou sitie nou ladan? Ki Allah dir nou dan Koran, tann bien. Get kouma mwa avek ou rant ladan la. Allah fer kone sa bann bato la, sa apartenir a al-miskin, bann miskin. المساكين يعملون في البحر. Sete bann dimoun pov ki ti pe travay lor bato. Sete sa. Nou rant ladan la, nou rant ladan. Bann la, bann dimoun pov, zot aksepte donn Khidr avek Mousa enn lif, gratwitman, kado, pou al depoz zot kot sa. Me non, zot bato enn sape dan sa fason. Allah protez zot bato dan sa fason la. Fer Khidr abim li pou bann la pa pran li. Ki Allah pe ansegn nou ladan? Bann la sete bann dimoun pov, zot ti bizin kas, zot ti pe travay lor lamer la, lor bato la, zot travay sa. Selman zot donn zot enn lif gratwi. Kado, ale mo depoz zot laba. Ki pe ansegn nou, mwa avek ou? Lazenerozite dan nou travay. Get leson la kot kasiet la. Lazenerozite dan nou travay. Nou tou ena travay la. Nou tou ena bann profesion. Nou tou ena bann domenn nou enn exper. Dir Allah donn nou lide kouma et zenere ladan. Allah sa pou ou. Tir bato, met ou taxi. Met ou taxi. Ou al kit enn frer enn lif, li lopital Lopis Top mem li. Mo donn li enn lif pou kit li Lopis Top dan mo loto. Ena perdi ladan? Ena perdi? Allah pe fer kone pena perdi sa. Parski avek li, ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Mem enn ti, ti bon aksion to fer, mo pey twa pou sa. Sa ki Allah pe ansegn nou. Tir bato met taxi, tir bato met profesion. Mo medsin, mo explik twa medsinn la, lor mem mo explik twa. To bwar li trwa fwa par zour, hein, pa matin. Pran ti papie la, ki medsinn la, lor. To va pran kas lor. Ena perdi? Ena perdi kot Allah? Non, ena perdi la. Ou enn morso roti, ou enn morso gato. Pran enn pou twa. Ena sink, mo met enn siziem ladan, pran li, pran li pou twa. Ena perdi kot Allah? Non, non, non. Mo enn ansegnan, mo ansegn enn zanfan enn zafer. Li dir, mo fer li pou twa. To fer li koumsa dan lexame, to fer li koumsa. Pa'nn pran kas, pa nanye. Li rikord kot Allah sa. Li rikord kot Allah. Ki kone sa aksion la, sa pou ti fer lanfer li. Ou kone? Sa ki pe ansegn nou la. Ninport kisannla, dan ninport ki domenn li ete, ninport ki profesion to ena, gagn enn lide pou ed to frer ladan. Lazenerozite dan nou travay. Sa kasiet ladan sa. Nou tou kapav fer sa. Dan ninport ki domenn nou ete. Sa ki ansegn nou ladan. Sa bann pov la, sa bann peser la, ti mizer. Zot ti bien kapav pran larzan avek Mousa, avek Khidr. Non. Allah montre ou, sap so baton dan enn fason, lerwa la pa konfiske. E premie leson, mwa, nou rantre la. Mwa, avek ou. Sa premie leson dan Souratul Kahf. Deziem parti, pou kontigne, وما علينا إلا البلاغ. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kom rezime, dan nou premie parti khoutba, nou get konsernan Souratul Kahf. Premie evennman ki rakont nou dan Soura Kahf ant Mousa alayhi salam avek Khidr. Sa evennman bato la. Bon, bann Khidr kas sa bato la, sete enn leson pou et zenere dan nou travay. Deziem zistwar, deziem epizod ki ena, anfet, ena trwa epizod ladan. Nou get selman de, enn avek la, nou va get trwaziem la. Zot kontign zot larout, zot desann dan bato, zot ale, حتى إذا لقيا غلام. Ziska kan zot ariv kot enn garson, zot trouv enn garson lor sime, فقتله. فقتله. Khidr touy garson la. Khidr touy garson la lor larout. Mousa alayhi salam, li reazir ankor. لقد جئت شيئا نكرا, li dir li. To touy enn zanfan, to touy enn garson lor larout inosaman, kondanab. Lavi enn dimoun, li sakre. Li pa ti enn dimoun inosan so lavi. Set fwa si enn zanfan, غلام, enn garson, zenn, pli inosan ankor. Enn aksion kondanab. Mazinn papa, mama sa zanfan. Lapert enn zanfan, mo ser frer, se boukou difisil la. Ki Allah protez nou. Lapert enn zanfan, se boukou difisil la. Kouma sa mama, papa la reazir? Si zanfan mor lor larout, inosaman, pa'nn fer nanye. Me pli drol, se Allah ki dir Khidr fer sa. Allah dir Khidr fer sa, touy garson la inosan. Wi, wi. Kifer, anfin? Kifer? Parski lapert enn zanfan, se difisil pou enn paran, dakor? Me et maltrete par so prop zanfan, se osi difisil sa. Se osi douloure kan enn zanfan pe maltret so mama, papa. Ena zordi sa? Ena zordi zanfan maltret mama, papa? Ena reel zanfan inn touy mama tou, ena zordi la. Inn touy mama tou. Se sa, sa nou arive la. Koumsa, pou enn papa gagn maltrete so zanfan, pe sape anba. Vinn dan bann kolez pou vinn gete. Vinn dan bann kolez. Papa bes latet. Bizin sap papa, zanfan pe kas-kas papa mem. Papa, zanfan la pe bat so prop papa. Profeser bizin vinn tire. Kifer? Ena zanfan, wi. Kifer Allah inn ramas sa ti zanfan la ankor? Parski Allah fer kone, Kakashi ena enn yo lete kouma to rien dan mo. Ki sa zanfan la, li pou vinn gran, pou vinn enn rebel pou sa mama papa. Li pou vinn enn rebel, li pou challenge mama papa la, li pou bwar mama papa la so disan, Allah fer ramas li. Mesaz a bann zenes, mesaz a bann zenes, fer atansion, lamaltretans anver to mama papa. Boukou paran dir azordi, misie, pa dir li mo telefonn ou, misie. Pa dir li, pa les li kone mo telefonn ou, li pou fer koler ar mwa lakaz. To fer koler ar to mama papa, to fer to mama papa per twa, to ankor dan Form 3, to dan Form 5. Mama papa pe per zanfan. Misie, kouma mo dir li, amann, li kriy ar mwa. Li ankoler. Mo dir li pa frekant entel, li ankoler. Mo dir li pa laz pou to kontan tifi la, to bizin aprann, li kriy ar mwa. Ki ou kone ou? Atansion zenes. Atansion, Allah ramas twa, ranplas twa par enn lot zanfan pou to mama papa. Atansion sa. To pa pe konn sa, twa. Allah kapav ramas twa, ranplas twa par enn lot pou to mama papa. Kapav fer sa? Allah kapav fer sa? Wi. Efektivman, samem ki inn fer dan Souratul Kahf. Samem ki Allah inn fer dan Souratul Kahf. Li ramas sa zanfan nwizans la, li donn mama papa la enn lot saki bon. Enn lot saki fer mama papa la lener. Ki zenes kouma rant ladan zordi. Lamaltretans anver de paran pe vinn komin zordi sa. Mama papa pe et maltrete par so prop zanfan. Atansion. Allah fer nou kone dan Koran, "Fala taqul lahuma uff." Pa dir zot mem ouf. Alif, fa. Ouf, pa dir a mama papa. Enn ouf se kwa? Li pa mem enn zoure sa. Li pa enn betiz sa ouf la. Pa dir to mama papa sa. Pa dir. Zordi to pe maltret li. Zordi to pe kriy lor li akoz li pa aprann. Non. Atansion, Allah ramas twa, li ranplas twa par enn lot. E samem ki li fer pou sa mama. Deziem leson pou nou la. Sirtou pou bann zenes, revwar to konportman anver to mama papa. Mazinn bien, enn sel ena sa. Mama, papa, enn sel. Pena de, trwa. Frer kapav ena, ser kapav ena, madam kapav ena kat. Me mama, papa, enn sel. Zot fini, fini sa. Zot iranplasab. Iranplasab, zenes. Pa bwar disan mama, papa. Konze lekol pe vini. Komie mama, papa latet koumans fer mal? Ki pou fer azordi? Non. Vinn enn freser pou to mama, papa. Sa leson ki pe kasiet dan Souratul Kahf. E pou termine, trwaziemman, trwaziem leson ladan pou nou mintnan adilt. Adilt. Kifer Allah subhanahu wa taala inn ramas sa zanfan nwizans la ankor? Kifer Allah inn tir pikan dan nou lavi, inn ranplas enn saki bon? Allah donn nou rezon la kifer inn fer sa. Enn nwizans, enn kiksoz ki pe min nou lavi, enn pikan dan nou lavi an term d'enn zanfan, Allah fer ramas li, donn enn lot. Kifer? Allah fer kone, "Fakana abawahu mu'minayn." Sa mama papa la, ti bann mu'min. Pa dir muslim, li dir mu'min. Enn ki so leker ankor vivan avek iman. Enn ki so leker ankor vivan avek iman. Pran lobeisans Allah kont dan to lavi, Allah anlev bann pikan dan to lavi. Allah avans bann nwizans dan to lavi, ranplas par saki bon. An term d'enn zanfan, enn vwazin, enn koleg dan travay ki min to lavi, Allah avans li, ranplas enn saki bon. To ena enn patron pe bwar to disan dan to latet, pa kit travay twa. Pa kit travay la non, ranferm twa avek iman, Allah pou avans li to. Sa ki ansegn nou la. Kouma li avans enn zanfan ki nwizans, li ranplas li par enn saki bon. Dan sema, mu'minayn, de Les to leker vivan avek liman. Poz to fron sink fwa par zour dan sijda devan li, li avans bann leprev, bann pikan dan to lavi. Sa leson pou nou. Wi, leprev pou ena, difikilte pou ena dan nou lavi. Selman li pa pou permanan. Allah pou avans li, pou ranplas sa ki meyer. E bann trezor li kasiet la dan nou lavi. Sa kan lir lao, lao, pa trouve sa. Se bann letid aprofondi. Reflesi lor Koran, ki pe kasiet ladan. Enn zouti ki nou tou ena dan nou lakaz. Pa kapav res dormi dan lapousier sa. Pa kapav. Samem ki pe revolisionn lemond la, sa. Samem ki finn lev bann pep avan, finn trap sa Koran la bien. Zordi nou pe galop deryer pou kisannla, ki zafer, nou pe gard sa enn kote. Nou lafors, se sa, mes chers frères. Ale pwiz nou konesans ladan. Li pa enn kiksoz pou nanye sa. E li pa pou nanye ki Allah fer nou mizilman. Li fer nou konesans dan lakaz mizilman, pa pou nanye sa. Li ena enn Koran dan nou lakaz. Li pa gagn drwa asiz dan Ramadan pou sakenn amenn latet li lir. Pa kapav. Enn kiksoz toulezour, parski ena bann mesaz pou mwa ek pou ou la. An 2021, nou pe koze la. Me reflekte sa realite la. Vwala, sa nou roul pa pou nou li. Pou nou termine, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, vreman, li donn nou bann lide, li donn nou bann lespri. Kouma pou et zenere dan nou travay. Kouma amenn bann lide pou et zenere dan nou travay anver lezot. E osi, avans bann nwizans dan nou lavi. Avans bann pikan, bann kiksoz ki fer nou ditor. Avans li, Allah. Ranplas par sa ki meyer. E fer nou bann zanfan vinn bon. Pa fer nou soufer par nou prop zanfan. Bien, bien difisil, zami. Ki Allah protez nou tou. Zenerasion ki pe leve, nou kone se enn zenerasion difisil. Bann zenes boukou dan problem zordi. Kifer bann paran pe gagn difikilte koumsa? Al revwar nou Koran petet. Nou pa pe ase gard kontak avek sa Koran. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou bann zanfan vreman vinn bon. Li pa fer nou soufer, sirtou dan nou bann vie zour, avek nou prop zanfan. Li vreman douloure. Vwala, nou termine. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.